So viewers, apni khan sob bhal ase na? Moi olop din pora gao bia thaka to video banabo napara hoisile. Olop pet la problem bi thakise. To aji moi olop health thik thabo karne fruits khan bi kini na anise, banana. Apni khan bi to fruits khabi, bishi bhal ase. To moi first update apni khan ke, aji to update nohoi na, moi ekta apni khan ke message kobole ase, genuine message, aro etu hosa message ase. Sob viewers karne moi apni khan ke kobole mon ase. To moi etu kobo mon ja to, manu khan ajikali social media use kora time te bishi kiba thakibo lage, awareness, aware thakibo lage. Kali porsun moi social media te sai thakise, fraud cases khan bishi ulai ase. Aro in the meantime, alak alak scheme khan manu khan use kuri kena, etu educated manu khan hi, job nathaka manu khan hi eneka takhan galat kam te eneka phasi jai. Aro takhan eneka bia kam kore. To moi etu karne request kuri ase youth khan ke, ajikali la youth khan ke bishi hoshiar thakibo lage. Aro plus apni khan bhal pora social media ke use kuribi. Etu first moi kobo mon ja ase. Secondly, brother Ishato la update moi kobo mon ase. Brother Ishato, apni khan tai la story bi saise, moi la channel te, Sister Sating la Sangtam, tai la channel te bi saise. Sabse first tu, etu brother Ishato la video tu, Sir Sangha Meyer, etu director of Global Window channel, news channel ase. Tai pora eneka interview loina upload kurise. Aru etu piche te manu bishi janise taike. Tai la story, tai la life, tai la background, tai la family la etu khan kotha khan bishi bhal pora manu khan janise. To Sir Sangam Aier ke moi bishi thanks janai ase, tai eneka as a missionary kam kora nishina tai bi eneka kuri ase. Manu bishi taike appreciate kuri ase Sir Sangam Aier ke. Aru moi apni khan ke kobo mon ja to Sir Sangam Aier reporter nohoi na bi actor bi ase tai. Tai la short film khan bi ase. To moi etu apni khan ke kobo mon ja ase, manu ke help kuribi, ekjon ekjon ke help kuribi. Apni khan ekjon ekjon ke help kurile life te apni khan success hobo paribo. Aro Isor bi apni khan ke blessing dibo koina janai di ase. Moi karne prarthana kuribi, moi la body health thik nai, fever bi moi olop thakise, aro loose motion khan alag alag ki ki problem khan bi thakise, aro moi la anxiety ne ki ki thakise bimar khan, to etia to olop bhal ase. To video sa karne thank you so much. Aro apni khan bell icon dabai dibi, bell icon na dabai le share kole. Thank you so much.